Bon tarde, bon tarde, fan di Por Duro. Danki pa den sintonia di Mena 24.7 Bos di Boneiru. Beta ki dia? Hesus sea, mira ki luna di yanüari, nan dia ta largo, beta seki kaba kaba. Awe ta diesnuebe di yanüari. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa, Ba tende, ba tende, ba tende, bo no tende nada? Bo no tende ku Mirko Colina Junior sta kla pa bai ekipo di Jong Holland? Aha, Mirko Colina Junior kla pa Jong Holland. Hesus sea! Mira aki Max Sumter ba tende, mira aki Jong Holland kontra Skerpene, Mirko Colina Junior ta tira! Pero Sumter ta trese salbashon! Messi por risibí kuater wega di suspenshon. Hesus sea! Nan ta mata primo Juri komo. Juri ta yora awor aki. Messi por risibí kuater wega di suspenshon. Ay Dios! Ibrahimovic ta regresá ku dos gol. Hesus sea pa AC Milan. O Zlatan Ibrahimovic mas ku klaro. E yu di Kòrsou, Heidel Maduro, a afirma ku e ekipo di Giants, prospekto dominikano, Hesus sea, mira ki amo, hopi plaka hermano, mira ki kuater miyon di dòler. Hesus sea na bou nos so. Mi sa kuantu plaka nan a firma e prospekto dominikano aki. Aaron Judge a haña dies miyon. Se ku ekipo neoyorkino, New York Yankees, mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Napoli a golia ekipo di Florentina ku skor di seis pa nada. Inter a gana di ekipo di Juventus i ta manda nan fondo. Ay Dios! Tur esaki muchu mas. Den propaganda kampion Deporte mi 94.7 Sinta duro Feli. Sinta stret Wati Sandoval. Cristobal. Di mundo Cristobal Cristificado. Tur kos. Tur kos mundo completo. Pasobra. Emerenciana. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Un bon apetit pa bo ku ta bai kome awor aki. Un bon probecho pa bo ku a kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta spera di kablan saludo bon tribashon i si bo a siña be pa bien bai bo lo bin. Tur kos bon abri bo fecha natal awe ku ta 19. Si, awe ta djamas 19 yanüari di aña 2021. Mira ke falta un dia mas pa bira 20, despues falta 11 dia mas pa luna kaba. Ban kobra, problema ta ora ta yega. Hmm, kobramento koe loko. Problema ta bira ora ta yega. Bon, nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Deporte lokal nos ta anunsiá e parti di Kòrsou mas ku klaro. No todo lokal mes ta basta riba un ketu. Aki na Boneiru tin movishon bo mes sa. Traspasonan por tuma lugar pasobra bon aden e torneo di 60 aña di FFB bo no por kambia di club mas. Bo tin ku keda den e club ku bo ta. A pesar bo no ta haña bo traspaso manera ku tin na Kòrsou. Bo por haña bo si kisas ku un hungador di Kòrsou ta bin hunga na Boneiru, nan por inskribí nan. Pero òl bei òl e traspasonan ku tin entre ekipo ku ekipo, boneriano ku boneriano mes, no ta posibel den momentunan aki pasobra bo a hunga den e 60 aña di e Federashon di Futbòl Boneriano ku ta FFB. Mas ku klaro esei ta konta pa bo tin ku keda den e klup ei. Pero konfirmá Mirko Colina Junior kla pa Jong Holland, segun nan ta informá. E talentoso hungador akinanan, Mirko Colina Junior, ya, su tata yama Mirko Colina, anto ba esaki ta yu ku ta Mirko Colina Junior, mas ku klaro. Nan ta bisa ta mustra ku e trikolornan di Jong Holland pa e siman aki sigur lo keda kla ku Mirko Colina Junior den nan filanan, segun nan ta informá. Nan ta bisa. A komprondé ku Jurison Profar, e big leaguer, miembro dje trikolornan, ta esun ku ta tras di movishonnan interesante aki. Dje men di ora bo tende e big leaguer, tende bon, Jurison Profar ta tras di e movishonnan aki nifiká ku e plaka ku e ta gana den big league sigur e ta inkele den ekipo di Holland, ya. Anto e ta bisa asina aki ku Mirko Colina Junior ta sin duda un di nos mihó atakantenan esta na Kòrsou. El a hunga e último temporada pa e tim di Vesta. Pero awor e lo pasa pa e tricolornan di Jong Holland. E nan ta bisa. Nan ta bisa ku Jurison Profar a reuní ku dirigentenan di Jong Holland den un restaurant konosí na Kòrsou. Den e reunion ei el a sigurá dirigentenan di tricolornan di Jong Holland ku Mirko Colina Junior ta kla pa basha firma ku e tim di futbòl ku e stima asina tantu, esta Jurison Profar. Ta su tim ku e stima ku ta Jong Holland. E traspaso, ku tur probabilidat lo wòrdu seyá e siman aki mes, ku Mirko Colina Junior den filanan di ekipo di Jong Holland ta bira favorito grandi pa bira kampion e temporada binidero. Jong Holland tin un tim hóben hopi talentoso dirigí pa Lennox Maurits I awor nan ta haña e goleadó prinsipal di futbòl di Kòrsou ku ta Mirko Colina Junior. Ta un hecho ku Mirko Colina ta bai un tim ku tin un DT hopi eksigente ku ta Lennox Maurits. Ai papa! Hesus sea! Ku Mirko Colina Junior aki den ekipo di Holland. Hesus sea rumannan, kos ta bira, mira aki, saka mi waya mi. E e, ay ay ay. Mirko Colina Junior ta drenta área penal, e ta tira, pero ay ay ay, Sumter ta trese salbashon. Ay ay ay, Ruwendy Sumter ta bai den 90 i ta saka bala di Mirko Colina Junior. Skucha públiko! No, esaki si rumannan kere mi. E move aki si, anto pa kora bon, e move ta bini ku hende ku tin dos plaka riba dje tambe. Nan ta hende bashí. Jurison Profar ta un den un hungadornan mas talentoso den beisbòl di Grandes Liga. E ta un utility player. Ponga unda ku bo but'é ponga Jurison Profar. Anto pa ta su team stimá, e ta hinka plaka den. Anto e ta trese Mirko Corino Junior fo'i vesta pa ekipo di Jong Holland. Hesus sea ku ta bira interesante aki. Ibis Rouse ba tende si Ibis Rouse. Max Swim ta di mes ku ku Jurison Bafar ta hinka poko plaka den Jong Holland, hinka poko plaka den ATC. Atletico Tera Kora. Anto ora Max a manda bisa Ibi ku e no ta papia mas, pasobra e tin awor aki su representante ku ta papia p'e, ku ta Brochiki. E man di djes pa dilanti bo tende Max yama, e ta papia riba otro topiko, pero asuntu di Ibis Rouse ta Brochiki. Ya te ta papia na nomber di Max Sumter, la ya representante awor riba papia p'e ku ta Brochi ki kun, no, no, kun, brochi ki ta papia pa, Alipia Gula ta papia pa Mark Sumter awor aki, ya, ora ta trata asuntunan, di asuntunan di reglamento i plaka ku kiko ku torno ku bolbe, awor aki ta brochi ki ta representante di Mark Sumter. Solo pa Mark Sumter, bo e radio ta klabá hoy. Sí, sí, sí. E ta pegando su klen ku nan, pero e radio ta klabá na 94.7. Fero mi a yega serka dje, e di ku mi, Ya mi tin e radio kla butá aki kaba. Tabo mi ta warda kuminsá. Pak Central semper bai chistoso, mas ku klaro. Mas pa lokual ta trata deporte, Deporte mi 94.7, Max, no spanta si ku nan a hiba Mirko Corina Junior Jong Holland pasobra e kos ta bira interesante awor si. E kos ta bira, mira ki amo, saka mi waya mi. Umm. Nan ta bisa Messi por risibi kuater wega di suspenshon. For di Barcelona, Lionel Messi por risibi un suspenshon di te hasta kuater wega despues di a risibi karchi kòrá pa promé bia den su karera ku Barcelona den e final di Supercopa di Spaña. Wega ku Barcelona perde 3-2 kontra Atletico di Bilbao. E komité dje Federashon Spañol lo reuní e siman aki pa tuma desishon riba durashon dje suspenshon dje kapitan di Barcelona. Messi di 33 aña sigur lo perde dos wega, pero esaki por bira dòbel, dependiendo kon e komité lo katagorisá e ekspulshon. E suspenshon lo ta bálido pa weganan di La Liga i Copa del Rey, segun nan ta informá. Esei ta nifiká ku e argentino lo pèrdè wega di Copa di djaweps awor kontra di Cornella Club di terser divishon i e wega di Liga kontra di Lecce wikènt binidero. E karchi kòrá di djadumingu ta e promé ku Messi a risibí den ekipo di Barcelona despues di 753 wega. Pero ta e di kuater ekspulshon di su karera despues di un ekspulshon den Barça B, Barça B den 2005 i dos ku e selekshon di Argentina i un di nan den su debut internashonal e mesun aña, segun nan ta informá. No, hopi rèspèt. Hopi rèspèt, ya. Pa un futbolista konga 753 wega promé ka e un karchi kòrá. Tremendo! Esaki ta un deportista disipliná, ya. Pa bo hunga 753 wega, perdon, anto haña, perdon, anto haña un karchi kòrá, awor aki despey 753 wega, no ruman. No tin nodi ni di papia muchu mas. Esaki ta mustra ki kalidat di deportista bo ta. Ki kalidat. Mi ke menti ta bai mama Jurick, mi primu su gai. Ambo Messi por haña kuater wega. Messi por haña dies wega mes. Pero e 753 wega sin haña un karchi? No. No. Ai. Tin hende no ta biba, nan ta biba ku karchi kòrá. Biba! Ya. Pasobra nan ta hunga futbòl shushi, nan ta bisa. Es de man dan de bal. No, tremendo prestashon di Messi. Pa wak nan ta dun'el. Dos wega, tres wega, kuater wega. Pero echo si ta ku Messi ta Messi. Messi ta un atraccion pa mundu completo ora tonga futbol. Ya. Cristiano Ronaldo ta un atraccion pa mundu completo ora tonga futbol. Zlatan Ibrahimovic cu tur edad ke tin e ta un atraccion completo ora tonga futbol. Ya. Asina por sigui menciona hungadornan cu ora nan tonga futbol nan ta un atraccion completo. Mama Mohamed Salah e ta un atraccion completo ora tonga futbol ruman. Laga nos ta cla y raspa. Ya. Ay ay. Anto pronto, ora bon pronto, nomber di Dios ey ariba nan. Jamison Santiago cu awe ta na Murcia. Dios laga e mucha yega ariba, keda mantene su mes sano, salu. Atraccion completo ta hunga futbol. Di Bonaire ta! Si, di Boneiru. Asina mester ta. Apoya bo hendenan. Biba nan. Biba cu nan tur dia. Apoya nan. Asina mester ta. Ojalá e mucha ta yega. Esaki ta di Bonaire ta. Jamison Santiago. Ojalá. Ojalá. Bon. Zlatan Ibrahimovic a regresa cu dos gol. For di Milan e fenomeno Zlatan Ibrahimovic ta bai y a yuda AC Milan pa bai para na cabes di Serie A ora cu nan a gana dos pa nada di Cagliari. No ta un sorpresa cu Ibra, Ibrahimovic, Zlatan tabata e homber grandi cerca e bishitantenan. E fenomeno sueco a tuma e produccion di gol completo pa su cuenta y a yuda AC Milan Pa nan bin atrobe tres punto di bentaha riba Inter di Milan. Apesar dje echo ku e delantero tin 39 aña, tende bon, un hòmber di 39 aña ku ta hasi 40 aña, a sufri leshon i a parti un parti di e temporada. Nan ta bisa ketu bai e ta entre esnan ku mas gol den Serie A. Despues dje wega di ayera kontra Cagliari, e tin solamente Cristiano Ronaldo riba dje ku diesinku gol, mientras ku e tin 12 gol. Un hòmber di 39 aña ku tin 12 gol. Cristiano Ronaldo so ta riba dje ku diesinku gol. 39 aña. Bon por laga aprecia wende asina ki amor. Zlatan Ibrahimovic. Jesus sea. Para keto. All by all. Simannan dianan ta bay. Nos ta pendiente pa djaweps awor wak ki ta bay pasa. Ta ketu, e nan di ATC ta ketu, nan ta bisa nada, nan ta papia nada. Mi sa. Gobierno tambe ta muisstil, nan ta papia nada. Nos ta wak no. ATC, e veld di ATC den nos bario ta. Den nos bario ta. Bario Tera Kara. Nos ta lora djaweps ku òf sin invitashon nos ta lora. Ya, ta lora djaweps si tin un prome breakdown ku kiko ku torna pa kuminsá ku trabounan pa pone yerba den veld, nos lo yega ATC. Ku òf sin invitashon. Ora ki mi a bisa, nos ta yega ATC. Ya. Bon, mi por traha trabou i voorleester anto ora tin fiesta mi ta wòrdu invitá. Ablief? Mi no por traha trabou di voorleester anto ora tin fiesta mi ta wòrdu invitá. T'esei mi a bisa. Saka sòma bo. Ki ora bo ke nos ta propagandá tur kos di tur e tim? Nos ta hacié cu amor. Pero ora tin un acto interesante asina aki cu ta bay pone yerba na veldnan, cu tin breakdown pa e asunto di kisas pone un machine haci un prome coba cu con ey. Evita prensa mes un cos no. No tende nada. Of ta den seno priva cos ta tuma lugar. Ya. Ta e zogenaamde hoge pietjesnan so pa tey. Anto ora di promové tambe laga hoge pichesnan promové ori. Laga nan fe Hulanda promové tur kos ku tin ku promové. Esei ta e bèrdat. No laga nan trapa bo mes hendenan. Al kontrario, bo mester ta skèrpi riba e kosnan aki. Tot en met bo mester ta skèrpi. I es mas, nos ta abri tur ora pa sugerencia, pa comentario tur ora. Hombre, pero ora di un acto asina, ke sea na veld di ATV, Rudy Boezem of stadion di Playa, cuando ta cuminsa, nos di prensa mester worde invita. Segur cu si. Masha normal. Algo masha normal ta algo cu nos ta duna publicidad. Ya. Masha masha normal mes. Men di, no ta cos di exagera, no ta cos di nada. T'esei ta e bèrdat kla i raspá. So pa Nolly Wilson. Eh, Nolly, el gran Nolly. Uhum. All by all. Dje esaki rato Norwin Concepcion Willem ku otro programa, si, nochi, otro programa. El noche. El noche. Porque el noche si ke ta kapa. Si, a hasi bochincha den e programa si, ok? Programa lo habi bochincha ta. Ah, ke men ku mi no mag papia den mi mes lugá. Tur hende sa ke lugá ta tipo. Ma ke mandi ban serio ke konan asina. Bo a hasi el noche ta kapa. Despues mi Ta kuena kabe bo. Feliciano da Silva piloto tras di control. No, no, por otro lugar. Ah, sala sacao Ferrari mi soro. Tel, mais tel. Pero al bij al tempo a cambia af en nan. Sí, sí. Pero al bij al um, dice que rato noche Willem, e ta bolbe na un turno liber awe trobe, ke men di bo tin chance di bolbe yama trobe. Y el a bisa foi trempa riba Facebook ku e um, pregunta di Toontje si mi Nicolas, esei ta contesta prome prome over di ki consecuencia tin ku e gobierno holandes ku a kai na Hulanda, ki consecuencia tin pa nos. E no a contesta señor Toncho Nicolas ayera pero awe prome prome cos ke ta haci ta contesta señor Toncho Nicolas mas cu claro. Bon, Padres a adkeri e abridor Musgrove for di Piratas di Pittsburgh segun nan informa. Phillies di Philadelphia considerando un di dos chance pa Odubel Herrera segun nan ta informa. Nationals, Lester y Nationals den negociacion esaki ta pitcher Jon Lester. Ya? Ok. Esei ta algu di beisbòl mas ku klaro. Nan ta bisa David Alaba ta firma pa kuater aña ku Real Madrid. Uhum. For di Madrid, Real Madrid ya tin su promé kara nobo den pa e próksimo temporada, segun nan ta bisa. Ya, David Alaba despues di e temporada aki ta move for di for pa ta move. Pa Bernabeu, e australiako ta bai laga Bayern Munich, kaminda su kontrakt ta kaba den yüni binidero. Segun informashon, Alaba a firma kontrakt pa kuater temporada na balor di 11 mion euro pa temporada. For di promé yanüari e defensa por a kuminsá negoshá ku klupnan interesá den su servisio. Ya. Alaba a hasi su tèstnan médiko kaba, pues no tin nada pa stroba pa e por bai, segun ta informá. Manchester City, Liverpool, Chelsea i Paris Saint-Germain tambe tabata interesá den Alaba, David Alaba. Pero Alaba for di trempan a disidí ku e ke move pa Real Madrid. Nan a buska e defensa aki no. Alaba aki no, Alaba. Bo ta kuminsá pensa ku kisas Real Madrid lo saka Sergio Ramos di porta di patras. Ya. Pasobra ku tin intenshon òf tin rumornan ta drei ku e negosiashonnan ku Sergio Ramos no ta bayendo un shen shen pa Sergio Ramos keda Real Madrid. Tresiendo e defensa aki David Alaba for di Bayern Munich kisas nan lo por ta buskando remplaso, mi bisa ku ta asina ora bon, nan lo por ta buskando remplaso pa Sergio Ramos. Ay ay ay, hopi komentario ariba ekipo di Real Madrid. Hesus e hopi komentario riba ekipo di Real Madrid. Pero esaki a konta ke liña di telefòn e ta abri? Si, si, si. Bo a primi un kònòpi awor. Pa mi kasa kuenta bo ta abri, Feliciano. Feliciano, no tira pará así riba mi. So, mi a ripará, mi a ripará bo ta tira pará, Feliciano. Si, si. Ate, bo a mira ei? Mi sa ku bo sa ku mi sa ke tabata será. Ai, ai, ai. Pendiente. Ta blief? Ta Max ta papia. E tin algo. Max Sumter. Ban tende Max ki Max ke bisa. Max, bon tardi. Bon tardi Padre Watts. Bon tardi mi ruman. Bon tardi Feliciano. Bon tardi oyentenan ku ta skucha. Bon tardi. Bon tardi pa Ibi tambe. Aha. Max, bo ta músika di e radio. Ke, hala un tiki fe radio, hala un tiki fe radio. Ke mas a kaba. Ok, last a kaba ai. Ke manera, manera Ibi ta papia ei, awor aki m'a bai hasi tur mi kosnan. Nan di ku mi mi tin ku buska un hende pa pa traha e trabou pa mi. Bo a komprende? Bo tin ku buska un representante. Un representante pa traha e trabou pa mi pa tur kos yega bon manera nan mester yega. Bo a komprende? Pasobra kos nan tin bai riba papel. Ok. Bo a komprende? Bo a papia ku Kòrsou tambe, Kòrsou di ku mi buska un representante pa traha mi kosnan manera nan mester ta pa ora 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 Ibi tin ku duna su parti. Esa ta e koponé di e mesa ta kuantu Ibi tin ku duna riba papel. Ah, ta ken ta bo representante anto? Ah, Alipio Gulu. Alipio Gulu ta bo representante awor aki? Sí, awor esei ta bai trae trabou pa mi paso e ta seka Ibi. Sí. Mi sa ta kon Ibi a laga e bai. Sí, e ta traha, e ta traha kontraktnan? E ta traha kontrakt pa Ibi, mi sa ta kon la kita fe Ibi bai paso ta seka seka dje Ibi ta e tuko. Sí, no? Sí. Awor la kita fe Ibi, awor ta ta bo representante ho. Awor la bisa ka di mi, bo kon di. Ibi ta tur nervioso e dia aki to. Pues ya, nervioso nervioso Ibi ta kawa, mi ta mi ta kere ke lo yama p'e papia we. Ah ok, bo bo bo. Of e yama mi man drechi, laga mi man drechi bis'é ta kiko konan ta ora e pone na riba papel. Mi a komprende, mi a komprende. Anto e otro un, e otro un tur tin mester drecha na Kòrsou. Awor si, awor Mirko Godinho Junior, bo mes ta djur son pro farta un mucha con a bala den Johan tambe, e ta e ta fanatico Johan, ta un guy cu ta gana su dos placa den baseball di Grandes Liga, el di zinga poco placa den Johan, awor el a trece un den atacantenan, bo bisa e mihor atacante di Corsou cu ta Mirko Colina Junior, como bo ta mira e move aki? No, e move e ta bon, E ta bon, e ta no? bon pero ta pa Mirko hinca nan tico. Sí, sí, ta bon. Ruwendy Sumter ta bai para nan. Mirko bo inga nan riba otro hende. No riba Ruwendy. No riba Ruwendy. Me comprende. Pero bo mira e narashon como e da si. Sí, no, e ta bon. E ta bon. Ibi, ibi su cuba lo ta kwe kepevel. Anto, anto tambe Cadera tambe a bai banda bou. Mi sa como tin e kawa. Ken a bai banda bou? Caldera. Caldera, sí. El a bai banda bou pa kua ekipo? Pa Undeba mi ke sa. Union Deportivo Banda Bou. Banda Bou. Bo komprende? Ok, el a bira DT einan. El a bira DT. Mi sa una inchi, inchi tambe ta ta einan. Mi a komprende. Una inchi, inchi bai. Ya. Awor un pregunta, kon ta ku Centro Barber? Centro Barber tin e bururu barara den dje, nan vèlt nan haña yerba awor aki artifisial. Ya, ta kon ta ku Centro Barber? Bo no tende nada? Anto ku do plaka. Ablief? Gone, anto ku do plaka e vela e yebra. Mi a komprendé. Ba komprendé mi pastor ta tin un plaka kawa ku kabai kabai ku nan sa unda la bai. Sè, un hòmber ku tin fam dik. Ba komprendé. Oye, eh. Nou wèl, mi bon mi ke gradisí bo ku bo a yama. Bo Awor un pregunta ultimo, clubnan ke regla asunto di 25 mil prome ku start ku temporada nobo di futbol na Kòrsou? Awor ta kita para awor? Pasobra clubnan ta para riba ku nan mester nan 25 mil florin. Sí, pero, pero, pero bo tin wak tambe no, ta, ta e miembronan di team, e, e president di teamnan mes sinta den FK. Na comprende, pero. E kos ta bai bira un bululu. E ta bai bira un bululu, ba mira barara. Ba comprende. Ta bira bululu, bululu barara, e ta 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 cosa así. E sin barbe si, ta ta e 25 mil ke mira. Kwai dan? E sin barbe. Ah, e ke mira 25 mil. Persi persi vital. Ah, ok. E 25 mil ke mira, en ke nada otro. Mi a compra awor djis aki mi ta manda informacion pa abo cu a sali den prensa ayera over di e 25 mil cu clubnan ta para riba prome cu temporada nobo a cuminsa. Awel, awel bon. Bon do. Bisa, bisa Ruben di wak en boy e por chepa un kofe koe pa 25 pa iba Boneiru rato dal un beto. Awel bon. Aki Ruben ta bebe, no, no ta bebe algo de 25. Awel bon do, tu kos bon. Yo no. Max Semdrau. Semper bai tin un smaak bo papia ku Mark Center i Keremi e ta un fanatiko fanatiko di futbòl ruman Keremi Mark Center ta un di esunnan ku ta trese hopi alegria den nos den nos programa meskos Ibis Rolls tambe ta trese hopi alegria Bro Chiki Bro Chiki tambe Bro Chiki na liña Bro Chiki na liña Alipio Gulo kon ta bai? Ey, bo a konta. Un felis atardi. Felis atardi pa bo tambe. Me kaba yega awor ey, mi ne me habi rabi me tende mas ku mi nomber. En berdat Max tin rason. E tin rason, bo a bira representante di Max? El a tin rason pasobra mi mes a papia kuné. Mi sa mi a bisa esei aki, Max, kiko ta e kos serio e kos ta entre abo ku Ibi? El a splika mi tur e kosnan ey, anto Ibi tambe ya bisa mi Colombia. Pero mi a keda ta wega nan ta hasi. Anto ori Max a pidi mi pa mi intermedia entre nan dos paso e ta kla pa pone sèn riba mesa. E ta despues pone mesa e konta kon e cash nos dilanti dilanti di Ibi dilanti di mi pone kon nan riba mesa pa e por bai na serio. Awor ora ku yega dje lewe ku mi a kumsa ku meneer Soros. El a kuminsá tamblea, tamblea, e di warda un ratu, e ta wak e koe promé, ku ora bon e tin hende grandi ta, penshon e ko e kobra, amo el a bin ku yes storia. Anto ora mi mi a ripará ku el a kuminsá bula pipa. Anto mi di ku Nancy, mi a sa si ta asina bo ta bo ta hasi, mihó nos leu mai mai e koe, bai radio, bisa mas na un chansa bo bai hasi, pero e chansa a pega. A pega. Anto awor awe nochi ami ku Max mester a keda pa nos reuni pa nos kaba ku e asuntu. Anto kaminda mi ta entrega Max e kontrakt ku mi a traha, bisa bis'é leu mai ku e paso Ibi no ta serio. No ta serio? No. Ibi bek. Ibi a pio ku Kangreu. Bon. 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 Toro. Bon, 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 bon. Ok. Ok. Bon, Nos ta bon. keda pendiente to. Keda pendiente paso mi tin sigur ku e lo yama anto uh, ento bai admiti lokual ku mi a, a papia worki i konosiendo e e ta un mentiroso patológiko. Ay, ay, ay. Anto e gusta e palabra patológiko. Patológiko, aha. E gusta e palabra. Ta, ta su palabra. Sa. Awor ta mes palabra mi ta usa kuné awe. Kuné awe. Bon, te ki rato. Bon, te ki rato. Ok. Ay, ta ke poro. Ay, Dios. Well, well. Shodan increíble, pero verdad. Telefon ta cayendo. B'a spera ku ta ta Ivy Serausa. Popo lage rei. Ivy Serausa Liam. Ivy bon tardi au. Wati un bon tardi. Bon tardi. Wati mi a tende tanto Max como Meneer Gulu. Felipe Gulu. Si, Meneer Gulu tambe papia. Y ami en berdad Wati tabata tin un conversacion entre ami cu Max. Si. Pa a trece skerpenè. Boneiru. Boneiru. Anto kiko ta pasa Wati? Pero prome Max a kuminsá bula pipa. Max a kuminsá prome, no abo? No, no ami. Pasobra mi tabata kier a mira bèrdat Ruenen Center. Si en bèrdat ku E ta dje bon manera ta bisa. Manera nan ta papia, mi ta respetá si pasobra nan a selekt'é pa bai hunga por bisa pa klasifiká pa mundial. Korekto, si. Wèl, ami ta pensa, ami den mi pensamentu positivo e ta un bon kiper. Si, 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 si. Korekto. Si no bo ta wòrdu selekshoná. Si, no, si, korekto. Mi ta respetá tur eseinan. Ok. Ami ta kla wòti. Tabata Pero wòti mi a bisa, mi a bisa públikamente ku e kos a stanka pa motibu di Covid. Di Covid, ok. Ta korekto si akaso ku mi ta gaña, me Max por yama bisa i tambe meneer Gulu tambe por yama bisa. Ba comprende Ba comprende, oti? si, si, si. Corda bon cu aki na Boneiru mes nos a hunga sin fanatico. Awor ta con mi ta bay trece un ekipo campeon for di di Corsou bin Boneiru? Anto kico ta pasa? Anto fanaticonan no por weta wak e wega. Correcto. P'esey ami ta bisa, anto un cos tambe, mi tin deseo di mira skerpená aki na Boneiru. Pasobra en berdad skerpená a sinta na mesa cu Rueli y el a tené na cas. Pasobra segun mi ta comprende cu Rueli tabata liber. Si, e ta liber, ta agente liber, si. Awel, e tabata un agente liber. No ta mi ta bisa, pero ya, ta Max Centro mes a bisa, si su yu ta liber. Hasta mi tabata tin pensamento di bai papia cu nele. Bo a comprende oti? Bo a comprende. Awel, asina ta cu ami, ora mi papia, mi ta papia berdad. I si cu Ibis Seraus ta gaña, yama bisa awor aki. No papia tras di su lomba. Bo a comprende mi oti? Mi a comprende, si. Esai ta nifica ora bo papia berdad, no saca mentira. Ok, sa bon. Para bon kofi a para nos nos futbol aki na Bonaire ku ta via televishon no mester a wak e. Sigur sigur. Ok Duarte danki pa e espasio ku bo a duna mi i tambe bos di Boneiru kabesa pa. Feliciano. Feliciano da Silva di. Piloto. Piloto. Ok. Ok masha danki. Hopi bo. Danki pa yama Ibi. Ibi se rosa. Ibi defende su caso si ya. E di e mester abogado, e mester representante, e mester nada. E mes ta yama defende su causa. El a haci el, el a haci na su manera. Well, well. Bon, nos a scucha Max, nos a scucha Bro Chiquito, a scucha Ibi. Tremendo, tremendo. Nan a duna saus na e programa aki, sin lugar a duda. Bal la pena ena aki ora nan ta yama den bo programa. Pa nos kontinuá, klupnan ke regla asuntu di 25,000 promé ku fecha pa start temporada. Nan ta bisa klupnan di futbòl ke atendé asuntu di 25,000 forin ku segun nan ta pretendé a wòrdu primintí ku nan promé ku e fecha pa start ku temporada. Nan ta bisa ku sinembargo klupnan no ke tende asuntu di komienso mientras ku nan no tin klaridat di nan 25,000 florin pa timnan di divishon máksimo, 10,000 florin pa klupnan di di dos divishon, anto 5,000 pa klupnan di terser divishon. Nan ta bisa tambe ku Jean Francisca tabata duru riba e promesa aki. I ku i ketu bai e ta posishoná fuerte tras di ponensia ku a primintí klupnan 25.000 bubu. Uhum. E máksimo dirigente di FFK awor ku ta señor Shain Elhage den entrevista a pone bon kla ku lo duna klupnan kada depchi primintí, pero no ta parse ku 25.000 florin pa kada klup di ariba ta den nan plannan, segun nan ta informá. Di tur manera timnan lo no bai di akuerdo pa start temporada si no tin klaridat di 25.000 florin. Temporada di futbòl ta planeá pa kuminsá dia shete di febrüari awor. 25.000 florin. Hesus sea. Ai ai ai. Ai ai ai, 25.000 florin. E e. E koe debe kuminsá dal na tambú bek na tambú. 25.000 si, 25.000. Number de. Ai ai ai. To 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 na mi porta. Ora m'a abri porta m'a blo riba 25.000. 25.000 florin compadre. Ta clubnan ta para riba cu nan mester haña nan placa prome cu temporada cuminsa. Por pasa bani Feliciano e wak e por sponsor mas que dos club cu 25. Pasa bani ken mas? Pasa ban otro hende ahí wak cu nan por sponsor 25.000. Awor ki ta campaña ta dal adentro, campaña. Di campaña ta dal adentro Kòrsou. Wak cua partido politico por duna cada club 25.000. Ta cuanto tin partido politico tin? Binti pico? Ay si amo ta yega. Pasa cerca cada un tuma 25.000 regle koya. Tòg campaña start na Kòrsou ke men di hallo. Pero. Ko bai así di tantean. Si FFK no tin plaka, wak partidonan politiko tuma 25 mil serka nan. Si di di dos divishon nan tin 10 mil. Hesus, terser divishon 5 mil. Hesus. E shortstop dominikano Lindor haya 22 miyon serka e team di New York Mets. Mets a yega na un akuerdo ku Lindor, ku ta den su ultimo aña di arbitrahe. Ta e di kuater kantidat di mas haltu otorgá den arbitrahe. Mookie Betts a yega di haña den negosiashon 27 miyon. Francisco Lindor den seis temporada ku e tim di Indians tin un averahe di 285 di bateo, tremendo averahe, 138 home run i 99 base robá. Mijn God! Guy kita si wega. 99 base robá, ruman. Bo a kere ta game? Uhum. 99 base robá ta hopi. Hm. Si bo konta so, den seis temporada 99 base robá, bo ta konta mas o menos un 16 base robá pa temporada, ku ta hopi. 6 be 10, 6 be 6 en 6, bira pa ta yega na 96. E men di ta roba sigur 16 pa 17 base pa temporada. Ta hopi base robá, ta un tremendo hungador esaki ta. Ta p'esei e ta haña plaka ei tambe no. 22 miyon di dòler serka New York Mets. E di kuater kandidat di mas altu den arbitrahe, segun nan ta informá. Ken? Coronavirus? Ai. Tantu hungadornan di futbòl a pega ku coronavirus, rumannan. E kos tin un variante awor aki. Sa sa ki ta variante? E ta besmet, e ta pega mas lié ke esun promé. E tin un variante. Tantu hungadó ya di futbòl a pega ku coronavirus awor aki. Anto hungadornan konosí ku ta hunga den diferente klup na Europa. Ok? Wel, ya ya. Bon, nos casi yega na nos parti final di nos edicion di awe di Deporte Mino 24.7. Nos ta yegando cuarto pa den su di Mino 24.7, cuarto pa uno. Djis aki rato, trae noticia cu el nochi, el nochi Willis. Si, si, si. Anto awe ta turno libre atrobe. Ayera den kaya ta tin hopi komentá e start di Nochi Willem su programa na Bos di Boneiru. Unda bo pasa e e bosan tabata pika we, bosan ta skerpe we. Na e programa ta dimi, e programa di Nochi Willem rumannan. Ok. Feliciano, nos ta kasi kla pa bai pa un korte. Bo tin mag kòrta, Feliciano. Kòrta, Feliciano. Y no Bo ta corta? Awel bon, y sa buta. El Tigre Transport, pasando di pie di espeta cerca El Tigre bo mester ta. Bo sa cu El Tigre tin un aros no cu bo ta pega no, klenku cune masha masha bon mes. Dicon e aros di Tigre ta campeon ruman? E aros aki tin e piedra chiki chiki den dje, anto e tin e santo tambe den dje. Kiben ora bo ta peg'é no, punta Max Sumter awor ke ta usando. Kon bon e koi ta pega, sigur sigur ora bo ta atendé ku e aros ku Tigre tin. Den fundeshinan di kayanan awor aki na Boneiru, te material di el Tigre ta manda, ruman. Kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, ta e material ku nan ta usa den tur e fundeshinan di kaya na Boneiru awor aki. El Tigre transporta brabu brabu den trabou, pero mansu mansu den prijs abou. Solo pa el Tigre di el Tigre Transport. Aha. Solo pa Neto, solo pa nos amigunan di Rincon tambe ku ta tras cerca el Tigre. Mas ku claro. I tambe nos tin tambe di Carniceria Latino. E carninan mas dushi, mas sabroso di mundu. E carninan ku bo ta kumpra na Carniceria Latino. Mas ku claro. Carniceria Latino ruman. Bo mester sa. Tur djasaba nan galiña ku nan refnan juicy juicy. Liber di fèt, liber di hormona. Ai na Carniceria Latino. No lubida tambe cu nan tin awor aki papaya. Mama de papaya. Bo ke dal un bon papaya stoba ruman. Cantidad di papaya ma mira cla pa bende. Bo ta pela bo papaya, bo ta corte bloki bloki, chiki chiki. Bo pele, pele, bo casca. Como bo ke yame? Bo worry, bo ta pele, bo ta casque. Loke sea. Pela bunchi, pero bo ta. Bo ta kaska bo papaya. Bo a ntende? Anto bo ta kòrt'é dou dou, bo ta lab'é, bo bard'é, bo ta buska rabu, ablief? Luti ta den programa mañan? Luti tambe ta paga bintisingu mil? Da ta team nan? Luti ta den programa mañan, ok. Abel, si, si, si. Luti ta den programa mañan. A ber, bo ke ta promete den kiko? Riba lista pa kobra. Pa kobra bintisingu, bo tin club di futbòl no? Bo tin club di futbòl pa ta lanta hopi ora. Despues. Wal Luti Valentin ta den programa mañan ku Dios ke den Deporte mi 24. Segun Alipio no, Alipio ta representante di Luti no. E ta representante di Max, e ta representante di Luti, anto e ta representante di Pablo James Kroon tambe. Si si. Ablief? Di su mes tambe, si no. Si mi si mi ke trese Pablo James Kroon den programa mi tin ku papia ku Alipio. Mi ke se Luti mi tin ku papia ku Alipio. E ta representante di Max tambe. Si, si. Awor ke Alipio su rol a cambia, e ta representante di hopi hende. Ok? I Carniceria Latino ta ofrece bo tambe carninan masha dushi mes, ya. I bo mo sa, bo ta traha bo papaya stobá, bo ta cushina bo papaya stobá, bo a bo rabo carni sa repchi salu pa bo tira den dje. Mas cu claro. Si bo ke bo tira pida yorki tambe den dje, mas cu claro. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng, anteol pa riba, anteol pa bou, den stashi, trae montaña, hasta nochi wera bo ta sali fe hato. Bai kumpra kos na New World Supermarket serka Long Chung Chang Zeng, e chines sin sèn na kamin di bai Leung. Nochi koma ta kumpra kos na, ta bende barato nochi? Nochi esei ta bende barato. Bo sa tende, ta mi ke benta koko mi ta inventá. Doña kulpa me di si ta bende barato. Ya, tin porta i bentana aluminium, tin tire, tin tambe tegels tambe, tur esaki na New World Supermarket serka Long Chung Chang Zeng. Ackerman Auto Supply ku Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Ackerman Auto Supply so mesa. Aaron, decha un Ford Raptor pa mi, Aaron. Aha, Otchwey, decha un Ford Raptor pa mi. Lab'é pone klai nan. Mi ta bin ku plachi number pa hisa buta riba dje. Ford Raptor, amo. Esta un nechi pick-up. Esta un pick-up ku Ford ta traha. Hesus, e mi ke bai ke kòrá. E kòrá si, mi ke bai ke kòrá. Es un kòrá si. E Ford Raptor kòrá ku ayika mi ke bai kuné. Wel, pasa wak Ford Raptor nan 2021 ruman, una beyesa e pick-up aki ta. Mitsubishi ku su Eclipse, anto ku su pick-up nan tambe Mitsubishi, mi ta papia mes di Hyundai pasobra esei ta pan kayente, esei ta bende ki ora ku bo ke, Hyundai di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su tremendo kampaña ku Amstel ta ofrese bo e tapanan ora bo a tap kita e tapa asina aki wak bo dje mesora. Por ta bo paña garoshi, bo bai kumpra kon na supermerkado, por ta bo paña dominó, por ta bo paña bo tambe ku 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 kiko miles, ku kiko tur e kos bo paña bo ku e bo di tapanan di Amstel mas ku klaro. Bia? Pero nan ta representá tambe Heineken, Amstel Bright, Zulia, Juice Everfresh, San Pellegrino, Ponche Bonaire, Climax, Zeta di Oro. Ay, masha hopi kos mes ambo. JC Herrera, no solo pa JC Herrera, Papa y Compania, Rubisca, tur ku ta trae na JC Herrera. Y tambe nos tienen tambe di Napa Auto Parts, tur pieza pa tur auto, spark plug, platino condenser, bearing, puntias, Napa ta keda Napa. Mira aki ata bo ta mula auto, djinjinjin, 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 djinjinjin. Compadre kia pasa anto bisiña? Haa bo mi kier sa bo sa no, ta mi kier sa cu e daña bon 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 gasolin no. No, la mi wak amo. Mi kue kue midi esaki aki tap tap. No, bateria ta bou no bisiña, bateria no ta sirbi mas no. Na unda bo a bateria bon anto ku ta dura hopi? Ta aña pasá mi a kumpra bateria aki. Na napa compadre. Napa auto parts, tur piesa pa tur auto. Djin vrum! Napa auto parts su bateria ta dura. I esei ta ku nan ta basha e motor ku ta Valvoline tambe ta tremendo pa bo motor. Si bo ke pa bo motor dura largu. I no lubida tambe ku nan tin e tire center tambe tin un kantidat di tire nan ta traha slang hidroliko tambe na Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i hasi furor na Boneiru. Furor! Valspar ruman. Bo ke fèrf bo kas? Bo ke bo kas lusi bo manera un palasio? Anto mi ta rekomendá bo e fèrf di Valspar di Weima. Unda bo pasa ey, palu wòt, ba kambia kolé kas, unda bo a kumpra fèrf anto? Na Weima kompadre. Hesus sea paden tambe ta nèchi, na unda bo a kumpra e fèrf blanku aki? Na Weima kompadre. Ayayay no, bo rai kasnan tambe, tambe keda bunita Weima. Tene ku e kura e kas awor, na unda bo a kumpra e fèrf? Na Weima, bo ta tende anto? Weima Boneiru. Fèrf pan kaba, tur tipo di kuashi, blòk kwas, ròl kwas, radiator kwas, mai makaku, tur nan tin na Weima Boneiru. Ok, mai makaku ta bòkèpoot. Si, si. I tambe Special Security Services, bo mes a seguridat mester na promé lugá awor aki na Boneiru, Special Security Services. Tin kuente si bo a bai i bo a plaka, nan a kita e plaka bai kuné, no, no, no. Special Security Services ta un palabra nan ta papia. Plaka ku nan bin buska serka bo, nan ta yega baha armá ku e plaka bai kuné, bai tira den night deposit, day deposit, tur tipo di deposit nan tira na banko, anto nan ta fuertemente armá. Ora nan ta yega bantomat i kone ku kone, nan ta yega nan ku plaka no, mira ke nan ta para nan ta hari kompadre. Nan wowo nan tin mira un banda, nan ta keda wak kowon stret asina aki. Mi ta bisa, Hesus e grandi konta! Ketu, e ta kuminda bo mes. Mira bo siguiente tardi, bai di kantor e numero ei, Ey, Palo wak, ti tin. Bo a kuminda mi, pero riba trabou mi ta kosta, bo mes ta topi sigur no ta traha. Ta kuenta di kuminda niun hende, mi konsentrashon mester keda. So mi ta konfia niun hende. Esei ta Special Security Services, nan tremendo transporte di plaka. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ta na bo wega di number tantu di Boneiru komo di Kòrsou ayera. Ayera sali na Boneiru 48 40 den kabes, 46 seis shete sero ocho 98, 98 si, sero ocho 98. Wega numero Kòrsou a sali sero seis seis dos, 26 92, anto shete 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 dos. Ke men di pabien pa esnan a gana, Kòrsou a keda tur na dos, seis dos, nuebe dos, shete dos. Tur na dos patras. Oh! My Dios Tata. Pa dia bo ta kaba riba bo yu. I tambe nos siña tambe di Loteria Spa Boreal, manera mi bisa bay, ku a bo wega di number di Kòrsou ayera di Boneiru. I tambe Pòmp Stashon Rincon pa bo ta trankil. Pòmp Stashon Rincon, seka Dani bo mester ta. Saludo pa Dani Christian, gerente general di Loteria Spa Boreal i Pòmp Stashon Rincon. Tremendo komersiante ku bon anishi pa negoshi. Fábrika di Blòki Balentina, bo mester na abri. Nan ta kla kaba stiwando blòkinan su e mashin chikitu mes, sperando den e lunan ku ta bini aki e mashin ku tin ku yega, e mashin grandi mes ku ta basa basha bo 2000 blòki pa dia pa 3000 blòki. Rèkinan ta yegando pa yena blòki den rèki pasobra no tin kaminda riba vloer mas pa pone blòki ora e mashin yega Boneiru. Ya, esei ta fábrika di blòki Balentina. Nan ta bashando e vloer awor aki pa e mashin bin sinta riba dje. Hesus sea! Mira aki, Valentina ta kiba hasi aki amo? Ta ku e mashin aki ta ayo? Para ketu, wak e basha bloki. Hesus sea! Na unda ta hinka tur e bloki? Ta na reki trapa hinka nan pa nan seka. Hesus sea! Awor ki sea yo mundu! Bloki bo kaba na Bonaire, por skarsa pero kaba si no. Fabrika di bloki Valentina. Punta Blanco Chicken Farm, e uda mas tierno, mas dushi di mundu ta bini nan kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skol nan me laga sa ku webunan di winta. Oké, hoe laat zo? Half twaalf, mi duchi, half twaalf. Kom dan langs hoor. Ja, bel me eerst op 782 1586 voor je bami, je nasi, die roti en die moxie moxie. Ja, maar dat is een kusje voor jou hoor. Lekker schat. Wil je pika? Ja, ja, graag, graag, graag. Ja, ja, doe ik, doe ik, doe ik. Ja, die pika voor jou, ja. Ha, malas Surinaamse eten ambo. Union Mini Market. Bo mesa na Kaya Emerenciana. Ya bo santo, Union Mini Market na Kaya Emerenciana ta ofresé bo fruta i berdura fresku. Nan ta ofresé bo tur kos den rèkinan bon yená. Nan tin tambe bo mesa beleg fresku tur atardi. Nan tin e korantan di mainta, esnan di atardi. Union Mini Market ta warda bo. Ha ha hai! Saludo pa Patricia ku su crew ai na Union Mini Market i tambe Walter Valverde ku su Val Green, e kompania. E kompania ku tin e tegelsnan ku tin e top di granit tambe ku ta ofresé bo kalidat premium. Yama Walter Valverde 701 04 13. Walter Valverde ta pone bo top di granit pa bo laba plato anto bo tegels tambe nechi nechi pa bo. I nos tin nos henante di. Constant BV, ku ta e wesenan efisiente, nan di awa ta bai subi, awa subi kaba mi sa, pero bo mes sa, wese ku ta usa tiki awa, ta esei bo tin mester, pasobra kada bes hasi chup, flush e wese, e ta hasi e ta zuig e e shushi, anto laga e awa basha. Ta esei ta e wesenan efisiente di Constant BV. I pronto nan tin e venenonan pa mata e matanan, bo mes sa, e onkruidnan, ta kiko shimaronnan esei. Ta mata nan morto morto. Shownan, un or ta bay bati. Falta un minuut. Nochi Willem ta calentando den bullpen pa drenta den wega. Bom di di nuebe. Number de wega ta empata na uno. Nochi Willem ta riba bonticulo cla pa bay drenta wega pa bay releva Watty Emerenciana. Di parti nos tur cu a traha pa bo awe. Feliciano Pilota como manager, Watty Cristobal Sandoval como pitcher y Nochi Willem den bom di nuebe como closer. Entonces yo sea bo un feliz atardi cuida curpa. Feliciano. Cu enter mi alma, cu enter mi bida Asina mi ta hiba melodia den tur skina Y tur mi cosecha ta pa bo aunke ta di mi Y mi por lubida di unda mi mes ta bini Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan Chapi bari ku kachu sona ya bo sa ta mi hendenan Lirisa un bachi bachi di kota mi hendenan Si bo tende dushi si manda ta mi hendenan Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan Si bo mira nan a bombe trata mi hendenan Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa fecha mars 19 di januari. Bispu di inauguracion di di 46 presidente di Merca Joe Biden y e prome muhe di colo como vicepresidente na Merca. Historia lo wordo scribi mayan. Esey pero bao di un circunstancianan masha masha tenso mes y pa prome bia cu e presidente, pareha presidente saliente lo no ta presente na e ceremonia pa ni pa yama danki ni pa yama bon bini nesun bisa. Wel si tin un president, ayer anochi mi a papia cu un mericano cu ta biba na Washington cu su presidencia tabata hopi tension, hopi bruhada esun di Trump. Pero, na otro banda e ta bisa Trump ta tin un balor enorme na Merka, so Trump a habri un tapa di beerput di e ta yama di orden establece na Merka, di Washington, ku tur tempu a tapa kos i el a saka basta kos na kla i ta pa e motibu ei hopi hende ainda a kere a kere den dje. Ora bo ta 75 miyon voto el haña. Un ta ko un ta ko ta basta sè. Ora mi mira kuantu hende ta vota p'e ainda mi di mester tin algu ku Sí, e hòmber aki. el a hasi segun e merikano aki ta un òf merikano pero di origen di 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 Medio Oriente di Pakistan el a bisa splika mi pero en bèrdat el a nifiká algu pa henter e historia di Merka su politika. Nos ta na liña? Oyente bo ta na liña mi tin ku kontestá Tonchi oyente bo ta na liña papia bo. Bon tardi ta Bully. Si Bully nos ta atende bo mas aki rato, bon? Ah si, ta bon ta cos di ok. Bon, Tonsje Nicolaas ayer a puntra nos, nos a lubida di contesta su pregunta, ki consecuencia caida di gabinete Rutte tin pa Boneiru, Isla Bes, Isla Caribe? Wel, si bo sigui politica di Hulanda, e no ta bay tin diferencia pasobra nan tin un acuerdo di gobernacion. Nan ta biba e akuerdo di gobernashon i un gabinete demisionario no ta bai traha nada nobo. Ta lopende zakennan ta keda atendé. Dus kosnan pendientenan ta kaba i ta aki dos luna tin elekshon. I e ora ei sí, ora e elekshon nobo bini sí bo por haña riba sierto áreanan ku e posishonnan ta kambia. Dus e dependé ken bira minister di asuntunan di Reino. Ken ta atendé ku e asuntunan di bes, dependé for di kua skina polítiko e ta bin, e por tin, esei sí por tin konsekuensia pa henter e manera ku ta approach Boneiru. Loke Boneiru por konta riba dje ku e aña ku a kaba ku e akuerdo di gobernashon di Hulanda a duna atenshon spesialmente pa loke ta trata e aspekto di pobresa, no kompletamente ainda, pero nan a duna atenshon na dje i ta tin, nan a bisa un movementu, un avanse. Leu for di kaminda nos mester ta, pero ta un avanse ku nan a paga atenshon pa e problemátiko ei na Boneiru. Pero ainda nos ta leu for yega kaminda mester ta. Entre otro sueldo mínimo ainda no a keda determiná ku mester bin e aña aki sigur na nos pareser mester stipulá e sueldo mínimo ku pasobra segun e rapòrt tin tur espasio na Boneiru i segun mi ta komprendé ku eksepshon di horeka, eksepshon di turismo, Boneiru ta bayendo bon ekonómikamente, eksepshon di turismo, Pero konstrukshon. Tin kambionan ku bo sa mes tambe komo sindikato tambe ke logra un penshon general. Un penshon general, un damentu. E penshon general bo ta logr'é, pero bo no ta bai logr'é obligatorio. Pasobra bo no ta bai haña dunadó di trabou fásil pa e dunadó di trabou ta hasié boluntario. Korekto. Anto esei ta riba lista sí bèrdat pa logra. Pero tin mas kos den riba lei laboral. Bo tin e problema di e kontraktnan kòrtiku. Tres bia un aña. Anto, si, si bo tin un un komersiante òf un duño di trabou ku ta di buena fe, e ta e ta e ta manda e shon kas, kuminsá di nobo. Anto e trahadó ei nunka tin niun siguridat den su bida pa loke ta pa traha un kas, fia sèn, no por, pasobra e tin e tin un trabou fiho. Pero un pregunta mi tin pa bo direkto riba e tonchi nan, ke bo sibi tin kambio riba e parti di elekshon ku bini ya ku un Geert Wilders òf un Bosman? Mester bai den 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 gobernashon di Hulanda. No, Bosman, Bosman ta den gobernashon. Ta den gobernashon, pero Geert Wilders. Geert Wilders, esei tambe ta straño na Hulanda. Ya kaba diferente partido bisa nan no ke traha kuné. Ta kos normal tampoko. Pasobra nan tin miedu di dje. E ta hopi popular awor aki, anto nan ta kere nan strategia ta dor di bisa ku nan lo no traha kuné. Ku nan bisa, no, mi ta vota p'e pasobra tòg e ta drenta gobièrnu. Ta un strategia ku nan ta usando. Nan ta djaka tambe no. Pero loke fu. Loke si nos mester hasi aki na mes. Kiko nos mester kuminsa puntra nos mes kiko nos mes ta hasiendo aki. Tin hopi koe hasi aki ku no ta ser hasi aki nan. A sobra diesdos miyon. Atrobe. Ki ta pasa ki ta pasa kuné? Ta bai Hulanda atrobe don? No, ta bai Hulanda di nos mes presupuesto. Di nos mes presupuesto. Si. Awor dikon nan ta usa el? Da ki nan ta usa? Mi no sa. Mi no ta tende nada. Pero ta prome biaha ku ta sobra sèn? No. Dus esei ta nos oyente? No. Laga nos ta honesto, awacero a sòru pa tin hopi yerba crece, pero den otro banda. Nos barionan ta hopi shushi. Pero kiko ki e e e problematico ku ta tin ku A sobra señor sèn? Shinga no señor diputado Shingashu no a traha un begroting. Esei ta E no afecta. el a traha begroting pero el a entrega e lat. El a entrega e lat, Si, si. korekto. Anto Maar awor kiko esei nifiká pa nos? No, no Hulanda a stipulá e begroting dus Boneiru por trese kambio den dje awor. Dus e begroting binti 21 ta stipulá. Pero semper bo como gobierno bo por trece cambio. Tin Ami begroting ke puntra wijziging. kiko ke men a sobra sèn den kaha di gobièrnu. A sobra Esei mi sèn? ke men sobra. Ami no ta bobo, anto si a sobra sèn, anto ta pasobra hende no a traha. Correcto, asina ta. Bo ta traha un presupuesto y pa colmo, ora tin un telefon ta rin si. Pa colmo bo ta traha un presupuesto caminda bo entradanan ta X y bo salidanan ta X. E entrada mester cubri salida. Dus si bo ta saca, si bo ta haña shen dollar, shen bo mester saca. Aparentemente nan haña shen dollar, pero nan a saca cuarenta. Anto esei ta acumula. Nan cumpli cu cantidad di cos cu. Anto ami ta puntra anto con demonio nos por tin e carreteranan cu nos tin? Oyente bo ta na liña, no sé con esei. Oyente bo ta na liña. Oyente papia bo. Nancy, bo tarde, bo aña, pueblo di Bonaire bo aña, esun mi cu mi Miranda di parti sap. Ay, ku na sap. Bo ta habri ainda toch? Awe. Ok, retorno ta sigui awe. Tene, mi opinion, ya, ki purá bo ta tin pa traha retorno PJ? Ma, ku e semi hinke den e rotonda, ta bou aya esun na hotel a bin riba e kas a bin riba anto na e ta keda un kruispunt anto bo ta gasta menos sèn riba kaminda ei segun ami ku e otro ku bo trai. A kumple. La ku a kabia di Awor nos ta na rotonda anto kaminda ta bibi tambe. Anto ki ki alternativa bo ta tin? Ki alternativa bo tin sa? E alternativa ku mi ta tin ta nan mester traha e kaminda, drecha e kaminda promé. E kaminda ta hopi hundidu, anto ora bo yega e nannan e ta keda bini un kruispunt, despues nos ta bai wak si nos ta bai hasi ku rotonde. Ma ku bo ke nan ta mester a traha rotonde? Ah, bo ya, e kaminda promé. Ah, bo ke men drecha e kaminda, ok, mi ta bai splika esei. Mi ta splika Un otro punto ku mi tin, un otro punto ku mi tin ta, kaya ku ta bai hende rincon. Sabi bo se kor. Bon tin semper drechi'é toch? Pero sikiera pinta e caminda. Anochi e kos ta evita hopi accidente. Sigur sigur. Pinta e caminda pa nos, Sushidam. Pinta e caminda. Danki, mi ta tende mi radio. Sigur. Ami ta Danki. pidi desculpa, ma usa e palabra carretera. Boneiru no tin carretera, pasobra e con aki mi ta yama nan carretera. So. Pakiko bo ta pidi disculpa? Ha? No, ma usa un palabra cu no ta correcto. Anto ken ke yama? Mi sa riba luna. Kraternan riba luna. Wak, loke loke Sap ta bisa ta e rotonde. E ta bisa mester a drecha e Kaya Amsterdam. Kaya Amsterdam. E Kaya Amsterdam ta bai wòrdu drecha. Si, korekto. Dus e rotonde a wòrdu traha pasobra dor ku a drecha e e kaya pa bai skol, e tráfiko, e T-stuk a bira hopi drùk, hopi peligroso. Anto e ora a disidí pa aliviá e situashon. Pa ta traha e rotonde pa asina bo tin un un flow di trafico mucho mas controla pasobra nos no no ke luz di trafico. Ya. Pues tanten ku bo no ke luz di trafico ta rotonde ta e unico manera pa bo solucione. Pero eh? Luz di trafico no ta asi. No porque si bo no ke luz di trafico ta nifica ta ku rotonde bo tin ku soluciona e problema. Pasobra no tin polis mas manera antes Ya. ta bay para na na niun kaya para auto saka auto. Nos tin un problema grandi na na aki na AFW, na salida AFW ke banco. Ta ta un un desastre pa bo sali pa bo sali afo. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi eu Zaragoza. Si, dal bai. Tene, na prome lugar mi kier a duna e meneer Sap Aitel Si. un bon sosten pasobra mi ta pensa mesco cune. Anto pa nos bin bek cu e swa di mi a bisa un por yama cu nan caretera. Mi kier haci un remarke. MPB y Meneer Shinashu a primiti cos nobo. Awor si antes e camindanan ta ta hodido, nan ta malo. Pero el a primiti cos nobo ke men nan mester ta mas malo pa nos sa ta kico e cos nobonan ke ke pa Boneiru ta. Anto mi ke bin un cos mas. E Trump na Merca ei, e sinberguensa mentiroso ei, E ta kai den e mesun kategoria ku mi amigu China Shu ku mi ta papia di djei pasobra e tambe ta gaña sin fin. Anto e pueblo di Boneiru aki ta bai su tras sin fin. Anto awor nos ta bai mira ora elekshon bien aki pasobra ku si pueblo no mira ku nan ta gañadó, si pueblo no mira ku kos un bira niun sort di kos nobo, Anto e rei pueblo un ta mira nunca mas, e ora e ta ciego, nos tur ta apareu. Feliz tardi. Danki. Pero un don, esei ta un don. Un hende ku ta gaña, anto haña hende su tras ta un don. Sí, sí, Pasobra e ta pone, I e, e ta pone, e, Pasobra un don ta di Dios el a haña Mi no sa ku segun no, no, mi teologia. No bin ke esei. Pero e tin e abilidat di pone bo kere un mentira. Ta un, ta un, ta un hende super inteligente. E A cos ta veces mentir. dale, Feliciano. Pero 30 que de ah, ah, Kibo de gaya, Kibo de gaya, Eh, pero el a bai ketu, no son tena, mester bai busqué trece. Ve, de COVID. Mester busqué, Ah, mi bon, ta si ta con tin mayoria- sobre, con pero los mayoria- lo esei políticamente, el a bai mira ket ket. Ku mayoria No, pero di, di va. politikonan ku drenta ki den mi ta hasi koita. O- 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 La, la mi contesta di Una- dos di una- sap. Sa pa pidi Esun dos di di Rincon. e parti 100%. di Tante Camina. anke e caminanan ta malo, no sa ke caminanan ta malo, sikiera atrobe ami ta comprende, tin cos cu ami no ta comprende na Boneiru. Anto ki dia ayera tambe mi ta discuti cu hende, bo ta tende, si, laga e hobennan drenta den politica, si, laga e hobennan duna nan so, si, pero gobernacion no no tin nada di ber cu edad. Gobernashon ta un regla e tin, bo tin un sirbi bo pueblo. Sea bo ta yong of bo ta bieu. A ta Biden ku 74 aña ta bira president di Merka. Pero e kuente hoben ta pes no! Tin un regla den den gobernashon bo tei pa sirbi bo pueblo. Anto ku bo tin 18 aña of bo tin 80 aña ta esei bo a pone bo mes riba lista pa hasi. Awor kon por ta posibel berdad manera Sap ta bisa ku den parti di seguridat bo kaminda ta malu. Yuda anto mas sikiera pinta e camino no pa bo sa un. Niun cu e locual cu nan kier ta sirbi e pueblo si laga nos ban serio si. Ma mi ta bida mi esey ta un otro chapiter si bo busca cu nan no ta sirbi e ta otro pero e Mi hecho no ta. ta mira niun ke cosa y mi no ta lesa e cosa ey den nan cara. Ya Ya. Anto e pueblo mester cuminsa mira ta cua si ta sirbi cua no ta sirbi. Pasobra ta tan ku ta nan ta pone nan mes disponibel, nan mester kuminsá komprondé ku Ami nan tin ora mi trabou. ta tende reunionnan di Konseho Insular kaminda nan tin ku disidí riba algu, no? Sí. Oh, mi punto ta asina aki, nos tin gobièrnu. Gobièrnu ta todopoderoso, Aha. ya? Gobièrnu semper ta maldat e ta buska pa su pueblo. Gobièrnu. Nos tin e representantenan di pueblo, e nuevenei, ku ta e defensornan di pueblo. Supuestamente. Ya. Pero ki ora ku nan bin den e reunion ei, nan ta na fabor di gobièrnu, ku ta e Todopoderoso i ku ta. Semper y semper semper ruinando e pueblo. T'esey ta su trabou en realidad, haciendo e cos mas dificil. Awor nos tin e nuebe defensornan di nos, pero mayoria ta na fabor di gobierno. Mi no por comprende e cos ey niun tiki. No, esey ta un, esey ta e democracia di ta rond parti mundo. Esey ta Boneiru so ta campeon den dje. Gobierno semper ke mas semper malgastá. Sí. Awor e ta bin ku un plan ke ta introdusí un impuesto. Sí. Na lugá di mi representantenan, ku ta mi defensornan, bai defendé mi te na morto, laga gobierno bisa ku no, pa tal i tal motibu e tin ku introdusí e impuesto ei, nan ta yud'é. Ku palabra pa introdusí e impuesto. Anto pa kolo bo nan ta usa esei tampoco. Anto, anto, juist, anto despues tin e sèn, pero no sa kiko pa hasi kuné, ta keda sin us'é. Mi ke men, e, e, e kos no ta korekto. Pero e teoria ta nifiká ku nos representantenan di pueblo mester bira mas krítiko Ku i no, ku nos representantenan di pueblo, nuebe ku tin ei den, niun no ta sirbi. Paso tur. Pa mi, si gobièrnu a bisa e ta bin ku un impuesto, nos sa ku esei ta trabou di gobièrnu. Buska manera di hinka sèn den den e kaha ei p'e por malgastá i gasta tambe. Ya. Awor, mi tin mi defensor, mi abogadonan. O mi, mayoria di mi abogadonan mes. ta na fabor i ta hinka palabra den gobièrnu su boka pa introdusí e impuesto ei. E kaso di esun ku nan ker a subi awa ku 80%, anto bin gaña ku ta bèrdat. Ya. Esun di e 100% di e opcenten. Di vastgoed. Si. Ku ku nan mes ta yud'é. Mi no por komprondé dikon mi ta paga abogado, anto mi abogado ta mi mi pió enemigo. Alternativa? Nan tin ku buska un manera ku e abogadonan ei nan no ta sirbi. Pero e problema ta ku e kua sistema otro bo ke? Ta e úniko kos ta eduká mester eduká òf nan tin ku eduká nan mes. E abogadonan ei mester ta kompletamente separá di gobièrnu pa nan no buska manera di yuda gobièrnu den kosnan ku no ta sirbi. Pero ora e poder ta bira mas grandi den gobièrnu ku e sistema amerikano, e poder di e presidente ta mas grandi ora. No, mi no sa kon e mester ta, pero Mi ta komprendé bo e no ta sirbi, e no ta sirbi. Mi abogadonan no ta hasiendo nan trabou, ta mi abogadonan ta. Mi ta komprendé bo desesperashon. Chué ta ringa atrobe, ta unda? Ayo, oyente, bo ta na liña. Esnan ku ta yama via 79 796 8273, duel mi pa boso, mi mi no tin e sistema di konektá ku e telefòn ei. Oyente, bo ta na liña, papia bo. Si, no, si, ta mi mes atrobe. Si. Mi ta tende Feliciano ta papia di di di. Bo por bisa mi swa, bo por bisa. Mi swa, mi ta tende mi swa stimai. Ta papia di e abogadonan no. Ami a yega di bisa caba, mira aki, tin abogado corupto, tin huez corupto, pasobra ta hendenan tambe ta. Anto ta e problema ei nos tin aki riba e pida pueblo chikito aki, pasobra cu nan tur conoce otro, ora ke wega e sinberguensa bay rey, abogado ta defende esnan cu ta haci malu, huez tambe ta bay na fabor di esnan cu ta haci malu. Plus hendenan ta haña daño perhuisio pasobra nan hasi malu. Anto dia ku bini un sistema pa kambia e sistema ku tin aktualmente ku hendenan ta hasi korupshon, sali liber, haña daño perhuisio, dia ku bini un kambio, un sistema ku e koi no por tuma lugá òf ku pueblo tin ku partisipá pa skohe abogado pa nan, anto e ora nos ta bai wak si kos ta drecha òf e kos ta bira mas mihó. E Pero problema ta ku manera ta e awor aki. e problema ta ku te hasi doi mal ei no no te mes tin ku kambia e sistema pa e pa kue su mes. Enton si es Awo awor mi ta kontento ku bo ta bisa esei pasobra e pueblo sa ku awor ta e pueblo tin ku kambia e hasi doi malu. Ah bayeka. Anto e Bo hasi komo doi di kico malu. meni? Anto e pueblo lamentablemente mi tin ku bisa atrobe dikon nos no ta haña chèns di kambia e hasi doi malu pasobra ku e hasi doi malu ei ora ku e kuminsá parti sèn. Karchi telefon, outo di hür, ku konai den kampaña hendenan ta bole vota pa e mes un ladron korupto sin bèrgwensa nan ka hasi pueblo sin bèrgwensa ei. Ya. Felis atardi. Asina e ta, tanten ku nos tin e sistema aki, tanten ku e hende ku ta ku ta pone su mes komo riba un lista òf e pueblo mes no eduká su mes, no informá su mes Kiko ta nifiká bon gobernashon pa su isla? Lo bo keda haña ku e sistema ta kumpra voto, bende voto, kumpra voto, bende voto pasobra e e nan ta mira e balor dje voto ku nan tin. Nan ta mira ku ta nan mes por horka nan mes òf nan mes por salba nan mes. Nan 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 ta mir'é komo e momento ei di pasa prèt, di ken ta duna mi mas sèn, di pasa prèt kore òptògt, di hisa e bandera. Tur eseinan por keda, mester kita nan, pero un hende mester bira konsiente ku ora ku e ta duna un voto na un hende ta un kos grandi e ta hasi pa e otro. E ta dun'é un konfiansa pa e hende ei bai manehá su bienes, es bienesnan ku den e kas aki tereno etsetera, i su sèn, pasobra e ta paga belasting pa e hende ei por manehá. Anto e tin derecho di eksigí pa tantu e maneho di su bienesnan, su terenonan, su kamindanan, su kosnan físiko, su kosnan ku e por mishi kuné, ta den un bon estado. Pa dikon? Pasobra e ta duna sèn pa nan pa nan tei. Mi tin un hende ta Nos bisa. nos tin un hende ta bisa? Mi tin un hende ta bisa asina aki, Pordona mi mi bobedat. Nunka, bo no ta bobo. Pero ta remarkabel ku ta sobra sèn, pero ora ku pidi zorgcontract no tin sèn. Ora ku pidi ta bisa no tin, tòg e ta sobra. Ta kon algu ku no tin por sobra? Ya, esei atrobe ta un maneho robes. Si nan ke, nan bula riba kai abou, pero esei ta simplemente maneho robes. Ta nifiká ku e sèn ku bo ta presupuestá i ku t'ei, pasobra bo no por presupuestá un sèn ku no t'ei, Tin un kos ta pasando ke no ta wòrdu ehekutá. M'a tende diputado den biaha ta bisa kinan si, pero ta ámtenar den den departamentonan no ta. Anto si ámtenar no ta funshoná, bo tin komo doño di trabou bo tin tur bo instrumentonan pa bo pone funshoná. Un por ta asina ku bo ta bin tira falta sin mas riba ámtenar anto laga mi kere ku ta ta bon tampoco, ta peligroso hasta tambe. Tin un oyente tin un oyente ta bisa bo aki. Nochi wati, James Kroon a bisa ku den un entrevista ku nan a usa un aña i ocho luna pa eksperimentá i sera konosí ku otro. Kisas tambe pa e retonde tambe ta konta asina. Ma tende kos i. Boy a manda un kos. Ke pasa boy? Boy a manda un. Boy Wenglas. Ke ta papia. Papia no. E problema ta pa asuntu di sakamenti sèn di gobièrnu ku loke ta pasa ku nan ta bisa sèn ta keda riba presupuesto ora aña sera. Esei ta pa motibu di CFT ta nan tin ku aprobá tur sèn ku tin ku sali pa proyektonan pa Boneiru. Ke men kosnan ku e deputadonan ke hasi pa Boneiru, CFT tin ku aprobá e sèn ei promé. Si CFT no aprobá nan sèn no por sali. Ta nifiká nos ta bai asina leu den un sistema di diktatorial kaminda un grupo di hende ku pueblo no a vota p'e, Fo'i boluntat di pueblo ta disidí riba plaka di pueblo i riba desaroyo i bienestar di e pueblo aki. Anto mi ta bisa akinan, tur esunnan ku ke biba bai Hulanda bai biba na Hulanda, laga e isla di Boneiru trankilo sinigi pasobra no mester niun makamba aki na Boneiru pa stroba yun kos i ni esunnan ku ta fasilitá e makambanan tampoko riba e isla aki. Pasa bon tardi. Mi ta mi ta mi ta contento semper pa duna tur hende chance di papia pero no duna mal informacion. E CFT no tin nada absolutamente nada di haber cu si sobra cen riba presupuesto. Absolutamente nada. CFT su rol ta ora cu gobierno presenta su presupuesto CFT ta wak cu si gobierno a presupuesta e loke tin cu usa cu tin cen p'e pa hacié. Na momento cu CFT mira cu gobierno a haci e trabao e bon, gobierno ta manda e presupuesto Conseho Insular, Conseho Insular ta aproba. Una bes cu e Conseho Insular a aproba e presupuesto, ta nifica cu diputadonan a haña autoridad pa usa e cen cu nan a aproba. Te esey ta e cos. Anto e diputadonan tin nan directoradonan cu tin cu ehecuta e sènnan cu a wordo aproba door di Conseho Insular. CFT no por stroba nada ey. No bruha e pueblo, cada cada hende carga nan responsabilidad manera mester ta. Den e caso aki ta diputadonan ta ehecuta loke Conseho Insular aproba. Una bes cu e presupuesto ey ta aproba, ta nifica cu Conseho Insular a duna autoridad na e diputadonan tur pa usa e sènnan ku nan a aprobá riba e presupuesto. CFT ta drenta i den mes mas. CFT ta promé ku aprobashon. Oyente bo ta na liña. Nochi. Dal bai. Mi, mira kuantu bruhamentu. No, Mira ta, ta kuantu bruhamentu. Ta hende ku ta, pleitu. hende ku ke duna pueblo informashon, dun'é korekto, Te esei tin, por ehemplo, Merca desgraciá awe. Kla, Bo sí, ta ta bo berdad, mal informá korekto. pueblo, pueblo ta bay kere Anto, koe loko, ta haña rabia riba hende, un sin kos tin tambe mester. ku tur rèspèt mi ta pidi Feliciano, no bisa si ku Dios ta duna nan e oportunidat pa nan hasi maldat. Pasobra Dios no ta no ta kos malu, Dios ta un Dios di hasi kos ku ta bon. Tin malu i tin bon. Mira kiko ta pasa aki na Antias mes. Siman pasai mi ta tende nan ta akusá ku nan ta isigí, tende bon, Zita Hesus Leito pa e pase angua promé e bakuna. Anto Zita ta sinta ku profeshonalnan, tèknikonan, hendenan ka studia. ku ta yuda e pueblo bisa e pueblo kiko ta bai tuma lugá. Nan ta na na Boneiru aki mes mi ta tende nan ta bisa ku pastor no tin mag di duna un hende un santa hostia, e mester bisti un mondkapje. Mi ta tende ku tur iglesianan ta wòrdu será awor aki ta via di app, ta via di internet nan por tene un reunion, es deci nan por bai huntu. Mira kuantu kos e pandemia aki ta poniendo riba rònt mundu aki. Anto si ku un hende bisa ku ta Dios ta duna e oportunidat di hasi maldat, sòri. I mi ta pidi si ku mi por ta gaña, un hende por yama bisa no. Bisa kiko? Bisa mi ku Dios ta siña hende hasi maldat. Bueno, e no bisa esei. No, pasobra segun mi a komprendé ku Feliciano, Feliciano di e ora e di e hende ku tin un don, e don a bin di Dios. Awel, si un don ta, no, no ta bèrdat. Ora di ken un e don? E don e no ta bini di Dios. Di ken un e don ta bini? Pasobra Dios hasi nos tur liber. Ok. El a hasi nos liber pa nos hasi lokual ku nos ta haña ta bon. Anto tin dos kos, un kos bon i kos malu. Awel, asina ta, nos tin ku paga masha bon tinu ora ku nos ta papia. Kos serio, ami, si mi ta robes, yama bisa mi. Mi ke awor aki mi ta pidi, si ku mi ta robes. Pero kiko bo a papia ku ta robes te bo ke pa nan yama bo? Si, pasobra un pueblo ta akusá un minister. Un pueblo ta bisa profeshonalnan, manera abo ta un hende ku a studia pa. Pero kiko bo a papia robes ku bo ke pa pueblo yama? No, mi ta papia lokual ku pueblo ta eksigí. E mandatarionan aki na mundu. E mandatario bisa e tene, ami ta tuma, ta kla no. E mandatario tin boka? Si, e ta bisa ku, no, e ta bisa ku e ta tum'é. Awel. Pasobra ta un kos bon e ta. E por a bisa tambe ku e ta tum'é no. No, wèl, si ku e ta tum'é, tin konsekuensianan p'e. Ya. Bakome den tin kos no. P'esei nos mester paga masha bon tino. Pero e libertat ta libertat di kada hende ku nan ke tum'é si òf no, tòg? Korekto, pero esaki ta bay bira un ley. Ki ta bira ley? Anto, wak, Pa mi si ku bo no, nochi, wak, si bo no tuma e bakuna, bo no por sali for bo pais. Ya. Bakome den ata un kos, bo no haña tur kos. Esei ta ley, esei, manera Feliciano bisa, esei ta abuso di poder di un gobierno, ku ta kita mi No, libertad. no ta abuso. Si, e ta kita mi libertad. E ta bisa mi si ami no hasi loke ke, e ta straf mi. Awor, no, no, chi, wak kiko ta un abuso aki. Na Boneiru, mi ke puntra bo, of rond mundu, tin aids aki na Boneiru? Tin kiko? Aids, Si, no. aids, Si, aids. si. Tin tur sorti malesa. Awor, wak Tin aki. suku, tin preshon altu. Si, korekto. Tin grip. Pero, bon, suku, tur kos. Pero dikon nan ta skonde e aids? Pa, no, ta skonde eis. Loke mi ta bisa tin malesa ku ta kontagioso. Un ta tura bo, si bo tin suku, bo no ta pega mi ku suku. Si bo tin preshon altu, bo ta pega. Pero tin malesa, malesa veneriko, ku ta malesa di, di sèks. Malesa ku ta haña ora di hasi sèks, drip, gonorea, dus ta drip, sífilis, aids, ta malesanan ku bo ta haña, ta malesanan ku ta kontagioso ora bo hasi sèks. Korekto. Esei ta pega otro kuné. Korekto. Enton, grip, grip, grip ta un malesa ku abo ta pega mi, ami ta pega bo. Enton e grip por pega na sorte manera, e por pega ku un vector, ku un sangura ta pika abo, bin pika mi, bira malu. Esun aki, e grip aki ku yama covid, su pegamentu ta dor di airu. E ta, ora ku mi papia, e virus ta bai den hairu, anto si mi ta muchu seka di bo, mi ta hal'é aden, mi ta pega. T'esei ta tur kos. Mester ta hopi kop fanfara ta hasiendo, hinka miedu den hende, ku siendo simplemente bo tin ku kuida bo mes. Pasobra un ta, un ta bakuna ta kit'é ni nada. Bakuna ta protehá bo sa Esei di su ta un poder siudadano. maligno. Awèl. Oa un poder ku ta malu. I e tei awor aki, e tei awor aki ku e ke pandemia aki tambe tei. Tin gobierno maligno. Tin hende ku a hasi malu ku e pandemia aki. I asta mi ta haña ku nan ta usando e I nunka pandemia awor pa wak bira aki. mal maligno mes. Ora bo E no mayoria lubida Ibi, gobièrnu. no lubida, tanta ku e covid aki bisa bo, bon pa hunga bala, bon pa hasi kiko, bon, ta ta tur bo libertad nan ta kita nan fe bo. Ami ke Awor. drenta diskushon, esei ta bira un diskushon masha mahos, pero echo ta ku e covid aki a duna gobièrnunan poder pa kita libertad di hende. Anto siendo ku ta tin mester. Awor, awor tende, ami ke hasi bo un pregunta awor. Bo sa pa ki motibu bo ta mira, bo ta mira e maldatnan ku ta wòrdu kometé aki na mundu? Mi tin masha hopi motibu pa bisa bo. E un di e motibunan ku ta, ku ami no tin prueba, ayer mi mira Bijkerk skibié masha bon mes pakiko e ta tuma. Un di e motibunan ta ku nan ke kontrolá mundu, nan ke kontrolá hende. Hende a bira a bira tin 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 teo mi ke bai diskutí pasobra ora ta bisa si bo ta kere den webi guys of no. Tin teoria ku ta bisa simplemente tin muchu hende na mundu anto mester hasi un kos pa baha e kantidat di hendenan. Tin muchu hende pa kome, muchu hende pa duna kuminda, muchu hende pa duna di bisti anto tin tin hende ta sinta pensa tin hende ta pensa maldat kon ta kaba kuné. Den segunda guera mundial Hitler a duna òrdu pa mata hende bobo, hende mankaron, anto hende koló pretu, pasobra pa nan pa nan tabata stroba rasa blanku di biba. Ke men no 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 biba den skuridat, biba tur dia alerta. So I tin mi yen tin kos ta sigur ku pasa na den mundu. kuminsamentu niun hende no a komprondé kiko Hitler tabata bezig kuné No, no hende tampoko. komprondé. Te ora ku el a saka su muña, tur hende kere tabata bon, pasobra el a traha e outo Volkswagen, Ku henter Alemania bira kontentu pasobra nan por haña outo barat a kore. Te ora el a disidí di bisa e hasidó i malu di mundu ta hudiu, nan a mata seis mion. Sí. Awel ke men Pero no kiko no para kere di dje? siegamente ku Su gobernante ta final, gobernante awor bon. su final, kiko para di su final? E ta kaba na nada. Esaki tambe Korekto. tin tin lo kaba na nada. Korekto. No asina Awel bida ta. esei, tur kos ku ta malu tin ku desparsé. Awel. Ba komprendé? Pero bo tin un libertad sí riba e mundo aki pa bo por haci tur sort di malo cu bo ke. Correcto. Danki Ba Ibi. come. Bon, masha Ok, danki. ayo. Danki, sí. So si no, Sí. Ibi ta come henter e programa. Bo mester keda kere sin mas tur cos cu gobierno ta haci ta Ami semper ta no bon. ta kere. Bo I tin mi cu tin respeta gobierno i pero mi no tin tur mi cos. reservanan cu Sí. e asunto di covid aki mi tin reserva grandi. Mi Mi so. ta sigui insisti. Ku e kos aki ta mas basá riba haña poder riba hende ku defendé hende su salú. Sí, i e ta bai mas leu. Ya. E ta bai riba un poder ku ta riba e poder di gobièrnunan Ai lokal. sí, bo ta kere ku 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 gezaghebber En por aki bisa nan sa nada en por di bisa di nada. di lokual ku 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 No. ta tumando lugá tras di henter e kos Nan aki? sa, nan sa. No. Ta òrdu e ta haña, mi tampoko no sa di unda, pero e ta haña òrdu, tende, ta tal kos nos ta hasi. Wak e kos di habri frontera ku no mester di PCR test, ni pa bai ni pa bini di Kòrsou, ni pa bai ni pa bini di Boneiru, tempu ku Boneiru tabatin uno ku dos infekshon. Ta tin mester di tur e kosnan ei. Sí. Awor ku Boneiru awe tin ochenta òf ta kiko infekshon, un tin mester di nada di e kosnan ei pa bai Entonces Hulanda. pa bin Boneiru? Pa, no, pa bai, pa, pa bai Hulanda. No. Ta Boneiru ta sigui eksigié. Pero Mi bon splika tin. bo. Pa bo bin Boneiru, bo mester tin e PCR test? Pa bin Boneiru sí, pero pa bai no. Anto Boneiru ta. Anto, anto no, Boneiru. Si ami ke bai Kòrsou, ta Kòrsou por disidí ku mi ta bini. Anto Boneiru, Kòrsou ta bisa bo drenta no, ma bo no tin mester di PCR test for di Boneiru. Ah no? Mi No. ta sa. No ke, no ke ta tin No, mester. no, no. Fe Hulanda si. Si. Pero Hulanda ta bisa bo no, bini no, tanto di Kòrsou komo pa, na Kòrsou ta pió, ni pa bai ni pa bini. Entre Sint Maarten ku Kòrsou ni pa bai ni pa bini. Oh. Dus henter e kos no tin un sekuensha. En si e tin lógika. En tin lógika. Ya, sinkuenta hende no por ta den stadion, pero sinkuenta hende por ta den un kamer di hotel será na Boneiru, kaminda ku tin huma, tin kobamento di mama, pasobra den e kuenta di mashina ei, m'a tende ku ta masha kobamento di mama Por tin. den kasino. Si. Si. Ya. Dus tin papiamentu duru, pasobra kobamentu di mama nunka ta bai ku ey mi por a no ta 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 bai a ta bai. Ya tin kantamentu, Tin tin zundramentu, mi ta duda ku hendenan ta ku maska na kara, tin bebementu, anto aiden si tin mag. Anto den un un Stadion. un stadion, dus Aire e libre. lógika, Ai, no, no, e lógika. A mi mester mas estoy discuti Anto cu no ellos. ta splika e lógika. Ora ku bo puntra, nan no Bo, ta aki den bisa señor, tende, pa aki tal aki i den tal. señor a disi, anke bo ta sita na stadion Leo Fermi, si bo team hinka gol, bo ta kore bin brasa. Anto ora bo gana den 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 casino, bo ta bo ta gra Ke men ta brasa tur hende. balotamento di hende su su inteligencia. Si mi sa ku e e buraka e tei no, bo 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 tin mester pone e borchi bisa mi, pasobra si si no mi ta kana kai den dje. Pero aparentemente nos humanidad segun hendenan e ta asina bobo ku humanidad ta destrui su mes dor di no tene su mes na regla. Berdad, tin hende ku ta tene nan mes na regla, ta berdad. Pero bon por ta straf henter un comunidad pasobra Pero ora di grip tambe ta e mesun cos, ora di di e otro grip, pasobra ta grip riba grip e cos aki ta, no? Ora di e otro grip tambe ta e mesun cos. Nos tur tabata sa cu ora cu un hende tin grip, un ta un ta uno ni dos biaha, ma e ki tende, ey mi tin grip, mi ta bin seca bo awe. Si. Pero bo sa ki tambe ta yami straño? Hende manera Bijkerk a skibi ayera tambe. Komparablemente, bo tambe a yega trese dilanti. Komparablemente mas hende ta muri di grip normal ku di covid. Pero di grip normal bo no ta tende ku nan hasi tantu Di bochi. Zika, di chikungunya. Sí, ami ta kom tin kos ku Dus ta. esun aki tin algu otro su tras. Sí, sí, sí. I te inda riba mundu kompleto na aña 2020 no a muri mas hende ku na aña 2019. Korekto. Dus tin un kos ku no ta No kuenta di morto di di Covid. Covid. Paso lokual ku nan ta bisa ku ta morto di Covid, naturalmente no ta tin na 2019. No. Dus e si bo bai hasi e komparashon, ta djaki te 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 shen por shento te di papia. Si. Pero na si bo bisa, awor kuantu hende a muri na 2019 i kuantu hende a muri na 2020, e ta mesun kos. Kisas un tiki mas, un tiki menos, pero e ta mesun kos. Anto awor nan a bisa bo tin un variante den Merka, ku awor di asta mucha Pasobra ora ku nan a tende, ora ku nan a tende ku nan a ku ku ta hañando, entre komillas, un solushon pa esaki, nan a inventá un otro. No, achi, bon ripará, ban serio si ke kos aki, no. Bon ripará ku e kantidat na Bonaire aki ta subi. Te banda di fin di luna. Na fin di luna e ta kuminsá baha un tiki. Anto ora ku dia diesinku ta yegando e ta subi bai ariba pasobra banda di diesinku, diesocho nei na gezaghebber tin ku duna un konferensha di prensa plus ta kambia e dekreto. Anto semper e mester ta haltu net un dos tres dia prome. Anto de asina ke kaba duna e konferen wak estadistika bo ta mira. Asina ke kaba duna e konferensha di prensa e ta bolbe kuminsá bai abou. Anto e ta bai abou despues ora ku e dia ta yegando atrobe e ta bolbe mi ariba. En ta remarkabel. I tin muchu dòkter, profèser ku ta bini na televishon, na whatsapp, na tur sorti kaminda ku ta papia lo kontrali. Dus siensia, sientífikonan tampoko no ta riba un liña. I Esei nan tambe ta krea duda, i no? nunka mi no ta tende ku e esnan ku ta bisa ta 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 asina ki e ta, ta bin ku prueba pa kontradisí esnan ku ta bisa no, e no ta asina. Nan ta bin. Nan no ta bin pasobra nan ta bai. Ya. Nan ta bai pasobra nan tampoko no tin e e e e e kontesta di Si bo puntra hende kuantu tempu e e vakuna ta keda, e ta bisa bo mi sa. E ta puntra bo tin bijwerking? Si, por ser alergia, pero mi sa. Anto, anto mi ke remarká, nos no ta bisando ku e vírus no ta eksistí. No, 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 no. I ku no mester laba man, i ku no mester tene distansha, i ku no mester. Simplemente gobièrnu a mete la pata muchu den e kos aki, anto a abusá pa haña poder riba hende, pa kita libertatnan ku hende a atkirí ku esfuerso, ku dramamentu di sanger a atkirí e libertatnan ei. Luchanan grandi a tuma lugá pa hende atkirí e libertatnan ei, anto gobièrnu a probechá di un grip. kita tur e libertadnan ei for di hende mal usando e grip ei. Asina ei ami ta mir'é. Tin hopi tin hopi indikashon ku esei a tuma lugá. Pasobra hopi hopi ta bo so, bo ta pará bo so, tin hopi sientífikonan ta bisa asina, tin hopi hendenan prominente den paisnan grandi ta papia asina ei. Bo ta mira tambe lantamentu di pueblonan kontra medidanan den Segun mi awe na Hulanda ta tin un lantamentu atrobe Sigur no. sporádiko. Pasobra ta ta tur kos a kibra. Hopi hende ta realisá, tin hende ku ta, Anto ami ta tin un manera un penshun di di e bes. polítikonan ei Ami tin un na penshun na di bes. Hulanda a bisa no, un di e polítikonan ku ta kontra e henter e lokura di gobièrnu mete, a bisa e gobernantenan no ta sintié pasobra nan tin nan salario Sí, fin di no. luna. Así, te, te, Pero si. un hende ku a lucha henter Sigur su no. bida ta mira henter su bida bin abou Sigur pa no. motibu ku e hende ku ku ta Come di su sèn no tin kunes. Ja. Ja, pasobra gezaghebber, diputadonan na Bonaire aki, ministernan na Hulanda, la reina, el rey, ta kiko nan tin kunes ku ku e hende a pèrdè su supermarket, bon, supermerkadonan ta Pero bar, restaurant, Sí, sí, ku hotel. el a traha henter su bida. Sí. Bo tin rason. Kòrda ta hopi hopi desgracia el a trese, hopi mal contento, hopi rabia, hopi ainda en caba tampoco. Mi ta mira, mi ta mi ta masha pesimista riba loke henter e desaroyo di e covid aki ta. Sea nos ta bay biba cune, anto hende lo muri pasobra si nan no ta cuida nan mes, pero e manera aki no por sigui want'e largo. E ta trese revolushon rònt mundu. Por esei Boneiru no, Boneiru, nos hendenan di Boneiru ta mas kalmu, pero rònt mundu no ta bay aksept'é no. Pais ta manera Merka no ta bay akseptá, manera bo ta bisa hende ta bay akseptá, foral paisnan ku a gana libertatnan, mi ke men hopi libertat, bo ku un pais manera Dor di Merka. luchanan sangriento, nan ta bay kansa dje ku e loke aki. Si, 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 kuenti. Ya na Merka ta bisa bo te, no duna hende kos sèn por nada, esei bay traha. Awor ki ta e nou regeling ta nifica keda cas e ta duna bo, pero cuanto cuanto bo por want'é? Cuanto largo bo por want'é cu caha di gobierno por sigui paga hende sin bay traha? E ta bay no. Boy ke papia trobe. E ta bay traha e papia. Si, si. Gracias duna Hende, informacion. boso hende mester siña comprende un cos riba e mundo aki, malesa Ta kos ku ta eksistí, hende ta bira malu pasobra malesa ta parti di hende su eksistensia di bida, e ta un algu natural. Asuntu di vakuna òf dunament di nòmber di malesa nòmber, trahament di remedi, esei ta un negoshi pa gana plaka. Ke men ku vakuna sin vakuna, tin vírus, tin tur sort di kos, tin tur sort di malesa, Pero e asuntu di gana plaka ta ku hende ta kere ku ta vakuna ta kita virus, hende ta kere ku ta remedi ta kita malesa, ta por hasi nan bon, bira bon bek, anto ta esei ta e kerensia ku hende tin den e asuntu ai, anto la bira un negoshi pa esunnan ta gana plaka kuné. Esei ta e realidat di mundu pa hende riba e mundu aki. No ta esei, esei ta realidad. Mundo ta drei rondó i sen. Si gusta of no gusta, ta mundo ta drei rondó i sen. Anto tur camino hende ta mira buraco ke por traha sen, e ta traha sen. Hende antes no, bo ta bo hende ta muri, bo ta bai, bo ta na modo di papia, bo ta koba buraco den bo kurai cas, bo ta der'é. Awor ki si bo tin 4000 dollar bo no por dera bo hende nan. Ta berdad? Te men tur kos shushi. Si nos a cuida nos mes, nos nos bienestar no a bira sushi a bira negoshi. Bo tin cu paga pa e sushi cu bo ta haci. Dus ta pesey bo tin un lugar manera Celebon. Dus henter tur actividad di hende por wordo converti den cen. Ta pesey e e e hende tambe mester bira creativo. E mester keda zundra esun cu ta traha cen so. E tambe mester comprende cu te asina e bida ta. Oyente bo ta na liña. Sí, e tin ku komprondé ku ta asina e bida ta. Si pasobra, manera bo a kaba di bisa, esun ku ta bira diputado, esun ku ta bira minister no ta sintié. Pasobra ta e ta sintié ta te dia ku, por ehèmpel, tur hende stoi paga belasting. E ora e por e por kobra su. El a bai kaba. El a bai kaba, sí. El a bai kaba. E kos aki ta hopi serio. Anto mi ta kere bèrdat. Ta e generashon despues di esaki. Pa loke ta gobernantenan ta e generashon despues ta bai sintié. Sí. Pasobra e ora ei no tin sèn. Sí, entonces tin ku bisa. Pero pa esunnan aki tin e sèn ainda sufisiente pa nan kobra nan 8000, ta kuantu e ta? 8000 dòler pa luna ora aki. Den e kareda nan. Anto inventá ku e loko, anto no no buska un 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 sekuensha di e kosnan, no tin mester di duna splikashon, splika kiko ku ta, ami tin ora mi ta tende e konferenshanan di prensa ei, mi ta bisa ma ta kiko hendenan aki ta kere ku ta idioot mi ta? Pasobra e manera ku nan ta papia ta komo si fuera ku tur hende ku ta skucha ta idioot. Sí, ta manera ku ta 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 nan sa presis. Ta nan sa, anto tur hende eifó ta idioot. Nan no por pensa. Awel shonnan, boso tin un aki ku ki ora ku bosnan tin e konferenshanan ei ku boso papia kos di idioot, ta grita na boka grandi. Lástima ku e mikrofon no ta abrí na e momento ei, ku tabata ku ta grita na boka grandi, Stòp di papia kos di idioot! Tin hopi tin hopi deklarashonnan ku bo ta bisa si si bo ta skucha na kaba bisa ta e deklarashon no tin koherensia en tin relashon ku otro. Anto anto bo ta bai haña e tipo di preguntanan manera Ibia trese ratio ku un hende lanta puntra e minister tene bo ta tur dia bo ta bisa mi kantidat di ko abo ta tum'é? Ta lógico si e pregunta ta masha lógico e ora pasobra bo ta manda bisa mi tur dia ki mi tin ku hasi ki mi tin ku hasi abo bo ta tuma e bakuna ei anto e ora ei e tin e bisa bo si pero mi tin ku warda te ora mi beurt yega no dikon ami si tin ku bai tuma anto abo tin ku warda anto ora ku pasa mi anto e ora ei abo si a salba pasobra si kos tin bijwerking riba e hende grandi si e hende grandinan manera manera nan ta bisa ta tur hende por kuné. Bo ta alérgiko, ok, alérgiko ta un kos ku bo por kura ainda, pero mi ami no sa mas kiko e e tin yen tin kuent di nano, awor nan yega na e na e na e konklushon ku bèrdat e manera di hinka e e koi ta den bo nanishi te pa te patras ei por tin peliger ku e ta mishi ku e flis ku ta separá bo nanishi ku bo selebro. Dus tin yen kos ku ami todo kaso no ta, mi no ta bisa mi ta bisa mi tin miedu di e bakuna, pero mi no tin garantia ke mi no tin konfiansa. Entonces si mi no tin konfiansa mi no ta sinti mi yamá pa bai hunga bajon, ami si ta bai tum'é, pasobra mi tin ku mi ta muri promé ku mi dia pa kinodi. En bèrdat aka dia di yega di mi muri muri. Mi no tin mester di bai tuma pasobra gobièrnu di mi mester bai tuma bakuna mi ta tum'é. No, laga nos keda. Ku nos libertat. No, pero e lokual ku a bin dilanti ta esaki nochi. Nan no ta obligá bo pasobra hende e koki tin mentira tras di mentira. No ta obligá bo, masha bunita, bo ta ah nan no ta nan no ta obligá mi. Pero bèrdat nan ta bin ku lei su tras, abusá di poder i bin ku lei su tras ku Ya, si bo no Pero tum'é. te tei caba, bo por subi di avion na Schiphol si bo no haci test. Juist. En bes di test, ya lo bira, bo no por subi avion si bo no ta vacuna. Juist. Pero na Bonaire ki mes lo tin ñei cos cu bo no mag haci. Nan ta capas hasta di yega asina leu cu bo no mag drenta supermarket si bo no ta vacuna. A para pafó, laga otro hende bay cumpr'é pa bo. Dus, henter e cos, no. Ami ta kere i spera ku den e paisnan grandi bèrdat ta lanta hende pa kaba ku e lokura aki i ku esei lo ekspandé e ora ei riba e paisnan chikitu manera e lugánan aki pasobra akinan e no bo no tin forsa pa kuminsá ku e kos ya pero mi ta spera ku den paisnan grandi Anto ku nos faya nos libertat bek. Pasobra ami ta mira ku henter wak e PCR test ei nan lo no kit'é pa hopi aña. Anto di ki ta pasa na luga di subri di subi e ticket nan a subi e. Ta meun ku ke kuenta di awa di ochenta por shento. Ah no ta prijs di awa nos a subi. Klaro ku Bon yam'é prijs di awa, pero bai yam'é un otro un kos. E ta bai mal leu pa mi. Anto den esun nan ta subié pasobra nan ta obligá bo di hasi un PCR test ku no tin niun balor. No. Niun balor. Niun balor en tin. No. Pero bo mester paga e sèn ei èkstra na bo pasashi. Kiko a subi? Bo ticket. Bo ticket. Ya. Si, si, si. Bo ticket. Asi es. Bo tin kuenta di awa, tende, loke a subi ta bo awa. 80% el a subi. Kla. Punto. Stop di laga hende gaña bo ku e kens bin ku storia bunita. Anto mi verwacht e storia bunita i engañoso ei di e señora. Esei a saca mi. Nan ta tap'é, nan ta tap'é den un bachi. Sí, pero mi no a verwacht dje señora ei. Di ki yama e señora? Nina? Sí, mi no a verwacht di dje. No, mi no a verwacht. Bon, ami ta bisa esaki, e diskushon di awa pa mi, e diskushon di subi mi ta den te mes. Ami ta haña e abuso ta ku ami tin ku paga tres bia p'e awa ku ami a kumpra. Mi tin ku paga e promé bia pa mi kumpr'é pa mi bebé. Mi tin ku paga pa mi BIB i si mi ke us'é bèk atrobe mi tin ku paga e mesun dies kub ku mi a kumpra na promé tambe tin ku pag'é tres bia. Mi ta pag'é pa mi bebe, mi ta pag'é pa mi hib'é landfill òf ta kaminda nan ta hib'é, anto si dado kaso mi ke muha mi matanan kuné atrobe mi tin bolbe paga p'e. Anto esei esei pa mi ta Anto e hende ku Evaporá evaporá den e tera ei. Si no anto e hende e hende ku mes ku a sòru pa mi koral ta daña mas tantu posibel ku ta e turista no ta paga nada. Seis sinkuenta, entonces ami tin ku paga pa mi mes produkto ku mi ta bende na e turista. No! Laga e turista paga pa e produkto. Ayer nochi mi ta tin un diskushon, òf era tres ora largu. Nos ta supbalorá nos mes. Nos no ta ni duna balor di loke nos tin na produkto. Hende ta drenta akinan hasi loke nan ke riba e isla aki. Pero ta nos produkto ku Papa Dios a duna nos e isla aki ta. Bo tin ku paga p'e. Kiko e loke esei? Mi bai Disney World, mi tin ku paga shen dòler pa mi drenta pa mi subi den e den e mashina bai wak Mickey ku Mickey ku Minnie balia. Ku tur risiko ku. Si, ta ota dikon aki si nos no ta kobra nada. Tur hende ta drenta por nada. No. Pero ya nos a sali for di e punto di e kuent di virus ei kaba. No ta nada, ok. Shona, mañan nos invitado ta Bano Puriey ta bin splika segun e dikon e echo ku na LVV. Ta bende tambe berdura pa prijs abou, lo mata agricultura, a lo menos agricultura den sector priva. Ora nos caba scucha Bano, naturalmente nos lo scucha di otro banda di medaya despues nos lo invita Maurice Adriaans y diputado Kroon pa bin splica ta kico ta idea cu ta LVV ta bay bira comerciante den agricultura of ta nan ta bira un sorto di proeftuin cu ta stimula agricultura aki riba nos isla. So no lubida, nan tin subsidio, e kunukero si no tin subsidio te ainda. Te mayan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.